Je filtre les remords et les peines, j'épargne ceux que j'aime. Des fois où j'avais tort, des défauts de mon âme, à force les enterrer, je ne peux plus les nommer. Je sais même les compter. Moins bête que ton l'air, mais voyons t'exagères. C'est pas si compliqué de mettre son pied